political parties and their people are being put there with public representatives. Uzuma usifakile kula list number 1 kula mgida ku. Uyazazi ukuthi it doesn't qualify. Thina abantu abangaqualify iyo sibakhuphile elistini yethu. Criminal records, abatyiwa step aside, abasezinkundleni zamatyala. We've taken them out of the list of the ANC. Uzuma, if he was here in the ANC, will not qualify to be in our list. Ebengazungena uyazazi kwa yena. And samnikeza ixesha lakhe ukuthi makaphathe. Waphatha ngezo ndlela zakhe, usishiyele ozondo, wasishiyela inyakanyaka nje, igupta, wasishiyela inkandla gate. Akhona ngasishiyela ngayona lo tata, siphendula every day ngenxa yakhe. Zinto asishiyele zona ezo. Sekusithiwa singamasela nje kungenxa yakhe. Silethwa kuthiwa hayi Malula suyiphendula lonto. Dithathi nyani. Comrade ubani nandonyulela uxoka hayi nihambe wrong. Andizuxoka mna ndiyayibeka injalo. Ukuthi lo tata wasizisela inyakanyaka. Namhlanje sihleli ne-Gupta Gate. Siyazileqa iGupta sihlele eDubai aziphuma. Umcimbi wakhe. Inkandla. I-swimming pool, i-fire pool, umcimbi wakhe. Sahlala nezo zinto. I-helicopters abantu, i-flights London, waterproof, sadifenda. Uzondo lo sebemthuka. Bembiza utata wabantu ngenhlamba ezoyikekayo. Wakhethwa nguye. Wathi xa kagqiba umkhetha, zeniye kula commission nonke. Saya ke kula commission, yena wabaleka ngelunch. Yena kayigqiba. Uzondo ecinga bafana uyabuya kangabuya. Uwemka ngelunch kulungile ba. Gone. Wabanjwa. Nalapho amathuphe koko kubanjwa kwakhe sisame ngayo lonto le. Kubani beyivuyela la ubona umuntu omdala esiya etrongweni. Akhombe eyivuyelayo lonto le. Ukuthi ubona umuntu igqala lomzabalazo utata omdala eyovalelwa etrongweni. But comrades, asirani potsoyi kaloku. South Africa, it is governed by the rule of law. Kuzawubanjwa kubanjwe kwawena nechomi yakho ethandayo.